الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem saq mangkin niki, eleq samping pelungguh tetiang, terusan lanjutan kegiatan saq setiap malam Selasa maraq entan saq niki, eleq samping nike pelungguh tetiang yaq tasyakuran, nggih. Tasyakuran dalam rangka Bapak Tasar, Bapak Haji Tasar, Bapak Haji Junaidi. Alhamdulillah, ketakdiran sehat walafiat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai lengang keberangkatan saq eleq bale sampai dateng tanah suci Mekah. Beliau-beliau tekican kesehatan, keafiatan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ibadah umrah bau isiq beliau-beliau niki laksana dengan sempurna. Maraq nike masih sewaktu beliau-beliau nike pindah ojok Madinah, ziarah ojok makam kekasih pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam keadaan sehat walafiat, sampai beliau-beliau niki uleq maraq entan saq niki, tetep tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan kance keafiatan. Nikilah saq yaq teperlu syukuri eleq malem saq mangkin niki ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq care tiaq syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah berembe yaq tentang berembe yaq care aden saq senantiase ati pelungguh tetiang niki terbuka. Lamun wah ati pelungguh tetiang niki meleng, pedas ruen, napi saq pedek eleq dalem idep saq bilang jelo niki, araq sopoq langan dateng, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Niki ruen lamun wah ati niki meleng. Nyate pedas bahwa pelungguh tetiang niki la haula wala quwwata illa billah. Pelungguh tetiang ndeq tebedoe daye upaye, ndeq tebedoe daye kekuatan, melainkan daye upaye saq araq eleq diri pelungguh tetiang niki, daye kekuatan saq araq eleq pelungguh tetiang niki adalah anugerah perebin atau periak saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq terjadi napi bile ate pelungguh tetiang niki meleng, Sengaq makne langan syukur nike adalah terbuka. Adin meleng ate angen pelungguh titiang niki, saq pedasan segale temuh temah dalem idup saq bilang jelo niki, araq sopoq langan dateng Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Nah, adin tetao memandang Allah, ye langan yaq kenal Allah, segale bentuk kejadian-kejadian saq terjadi eleq diri maupun eleq keluarge ataupun eleq masyarakat pelungguh titiang niki. Berbagai macem langan Allah Ta'ala nike saq perkenalan diri ojok pelungguh titiang niki, adin saq kenal bae. Laguq lamun ate pelungguh titiang ngandung, ate pelungguh titiang tidem, ndeq mungkin yaq kenal Allah nike, walaupun berkali-kali Allah Ta'ala saq perkenalan diri langan kejadian-kejadian saq terjadi, walaupun eleq julu netaoq kejadian-kejadian nike saq tetakdiran terjadi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq kejadian-kejadian nike langan yaq perkenalan diri isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conton, misal bedoe anak due. Sopoq anak nike tetakdiran pecu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq ndeq neman tetakdiran pecu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui anak saq tetakdiran pecu nike, ye langan perkenalan diri isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui anak saq ndeqman tetakdiran pecu nike pun, ye langan perkenalan diri isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq teketuanan diri te masing-masing. Tatkale berhadepan kance anak saq pecu, apakah inget ate pelungguh titiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq takdiran anak nike pecu? Tatkale pelungguh titiang berhadepan kance anak jarin saq ndeqman tetakdiran pecu, apakah inget ate pelungguh titiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq takdiran anak nike ndeqman pecu? Sehingge selapuq lakeh saq terjadi eleq dalem idup te saq bilang jelo niki, ye langan, ye jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diri ojok pelungguh titiang niki. Nah, tatkale pelungguh titiang aji hakikat maraq entan saq niki, nah, ye lah toq perlu penting. Pelungguh titiang niki senantiase amalan zikir ati, nggih. Zikir ati maraq saq kereng tiang bahas eleq deriki. Allah, Allah, Allah. Terus niki berembe entan tiang usaheang aden saq berkekalan, aden saq berketetapan eleq ati pelungguh titiang niki, sehingge siq karomah, isiq kemulian zikir Allah, Allah niki, kotoran-kotoran saq araq eleq ati pelungguh titiang niki yaq terkikis, yaq telang entan-entan sekediq, sehingge jelas pedas entan yaq pandang Allah Ta'ala isiq ati pelungguh titiang niki terhadap napi pun saq pelungguh titiang serioqang, dait napi pun saq pelungguh titiang dengah. Sengaq hanya niki tujuan utame pelungguh titiang niki teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq kapaq ciptaan jin dait manusie, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa liya'budun. Lamun leq dalem tafsir, illa liya'budun nike adalah melainkan untuk mengenal Allah. Nah, jari tujuan buat teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah adeq tesaq pade kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat senantiase setiap waktu, setiap detik, setiap saat, Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diri ojok pelungguh de tiang niki, baik melalui anak saq araq tekican pecu, araq saq ndeqman tekican pecu, baik nike melalui rezeki, kesenengan, kebahagiaan, baik nike melalui penyusah, penderitaan, kesengsaraan. Pokok selapuq nike, ye araq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari atur, jari takdiran, ye pun sampai terjadi. Napi pun bentuk kejadian-kejadian nike, ye araq Allah saq jari takdiran pun sampai terjadi. Laguq masalah mangkin eleq kesadaran, eleq ate angen pelungguh de tiang niki. Apakah pelungguh de tiang niki sadar bahwa saq jari takdiran selapuq nike terjadi adalah Allah? Apakah sadar bahwa saq jari ican segale sesuatu nike, but temu temah leq dalem idup saq bilang jelo niki, ndeq naraq lain jari tentuan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang, yaq terus-menerus perjuangan melalui zikir ate saq pertame, nggih. Kemudian saq selanjut tengiring bereyuk-reyuk perajahan zikir rase. Berembe entan yaq aktifan eleq rase kesadaran, ndeq tapaq yaq perlu sebut. Laguq yaq yakini. Misal saq nengkejep ke dalem sejam bang pire kali tenengkejep. Apakah inget ojok Allah Ta'ala saq ican tao nengkejep? Niki bi paling kurang. Ye entan yaq beriuk-riuk mengenal Allah melalui mengenal diri. Kejadian-kejadian saq araq eleq diri niki. Pire ribu kali sugul tame mbok ke dalem sejelo semalem. Apakah inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari sugul tamean embok niki? Pire kali bekelampan dalem saq sejelo sekelem, lalo ojok peken, lalo ojok bangket, lalo macem lain. Apakah inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican kekuatan, kemampuan buat pade tao bekelampan? Nah, saq inget sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ye teparan aran zikir rase. Nah, nikilah yaq tepesopoq eleq dalem saq sembahyang. Adeq tendeq sembah rage doang. Saq teparan sembah rage nike, awak tenganjeng, biwih tebace Petihe, awak teruku, kemudian iktidal, sujud, tukul, laguq ate terase lain ngelamang. Ye tekene sembah rage, sembah awak doang. Adeq saq to, saq telu eleq waktu saq sembahyang nike. Sembah rage, sembah cipte, kance sembah rase. Artin awak milu nyembah, nganjeng, ruku, iktidal, sujud, tukul. Ate temilu nyembah tetep ninget Allah, Allah, Allah. Kemudian rase tetep ninget bahwa saq ican tao nganjeng Allah, unin keyakinan leq dalem rase. Saq ican tao bace Petihe Allah, saq ican tao ruku, iktidal, sujud, tukul Allah. Nah, adeq ye entan tengiring beriuk-riuk praktekan. Sampunan bae yaq galeng bedah eleq berugaq. Yaq temauq lelah doang maraq nike laguq ndeq yaq mauq upaq. Nah, ye tengiring beriuk-riuk perajahan entan sekediq nggih. Tengiring beriuk-riuk latih entan sekediq. Bu niki waq jalan yaq latih tengiring beriuk-riuk zikir, baik niki zikir lisan maupun zikir ate ataupun zikir rase. Nah, jadi sekedar niki muzakarah teleq malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.